Shalom. Hamisian parhaladun huriat hakabi pekrama jati. Pasahatom tuhita selamat hari Minggu, selamat mengikuti ibadah. Nang songonima di amang do inang na pasobulung enakon nami na mengikuti permingguan marhite live streaming di dia pehamu. Hamisian prado medok selamat hari Minggu, selamat mengikuti ibadah madihita horasma. Sian uduk dot seret niroha ada orang stopuka perminggota martang yang mahita di bagasar rohata sangobas. Amin. Tapuji matuhata merid de mahita sian buku de nomor sia taidehun ayat sada dot ayat 2. Goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu diamai na mangarorohita sian gonggoman ni haholomon jala na pausaton hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan amanami na di Banua Gijang di pabotohon hodo tu akka parroha nasian purbai marhite-hite bitang naung tubu anakmu nasasadai sodangi marohanami asa hutadahami haporseaon nasitongi marhite-hite ibana asa terbahed dohot hami mamereng hamuliaon sogut marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian bukede nomor 75 tadeone sada dot ayat 4.
tangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion imasian patik perjolo satu patik paupaton patik perjolo audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakub au baenommu debatam patik paduahon dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanommu manang ahana di Banua Gijang doh na di Banua Tongaon rodi na di Bagasan Aik na di Toronitano yang go tunggabe si sobaon manang sioluan patik patoluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna aihona uhumna dosogot akan marsineang di goarna patik paupaton ingot tamuma pabadiahon ari minggui dinaonomari ma ulahamu nasa siulamu ala yang go ari papituhoni ari paradianan di Jahoba debatam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam ai dinaonomari do di toppa debata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradia do ibana di hari papituhoni di baheni do bahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari pariadian nai jala di parbadiai ima sahakna atong rak mangidugo mahitasian Tuhan debata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi amen. Mari dehitasian buke di nomor 160 sia. Tatu poti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata paragugu na suatu dosan sitopa nasana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia na rodo hami tujolom manopoti dosa nami akan hu ulahami marhite-hite sian pangalasion nami di patikmu.
Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami narwai, nang sian pekatayon nami nasoture, rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i, alai natarsosul bagi dohami nuaeng ala ni i, asi maroham dihami ale de batanami, perdenggan basa jala para siroha doho, ala ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhuna, jala suruh matod di perbadia tu rohanami be, asa terbaik kami mangului ho, di bagasan hati goran, dohot habadiaun, gabe saat kami Tuhan uluan nasora sudah, na pinar bagabagam di akana persea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani di batata rengo tu hasasani dosata. Para siroha jala perdenggap basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibahit tu hita hobbar tu akka dosata, jala dang dibaloso tu hita hobbar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka na makabiari ibana. Hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Mari kita sian buku di nomor 216. Hatan di batatur puk epistel di hari Minggu sadarion, imana tersurat di sada Korin 12, mamuka masian ayat sada saat rodi ayat 10 sada, tajahama marsika sorin, songonom maridok disi. Alai di pangidorohaku aliak kadongan, naeng matorang bato emuna taringo tu akka partodion. Dibaheni hupabotohom matuhamu dang terbahen halak nama katai marhite-hite tod dini debata mabburai Yesus jala holam marhite-hite tod di perbadia do targoar Yesus Tuhan. Ragam do ulau di huria alai sada do Tuhan. Alailau manupak do di basa-basahon jala di pataridahon tod di itu ganup. Tuna asing muse haporseau di bagasa tod di nasa sadai, tuna asing huaso pamalupad di bagasa tod di nasa sadai.
alai saluhuknai di patupatod di nasasadai ai asing-asing be disagihon itu ganub guru lomo ni rohana ima sahatna martua doak kana tu mangihon hata ni debata jala no peopsa amen. Marede itu sian buku di nomor 645 tai dehon ayak sada dohot ayat. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan na tu mapalangi do tano. Au porsea Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman tinubuan ni si Maria na gebe-gebean sia tot di parbadia adorang sohabuhuan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tuban watoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun de bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di si maibana pe mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu doho namate au porsea ditod di perbadia jala adong sadahuria na badia huria hato panhelak Kristen akan abadia do dihataina madok mulak mangulur sogo daging halak naung mate do dihangoluan nasora sudah amin. Tapi bagaimana tikting nalau si pamasaun ni huriata di bagasa saminggon. Shalom. Odolan nititing Minggu tanggal 16 Januari 2022. Titing Pakobasion. Guar dohot topik ni Minggu, guar ni Minggu ta sadarion ima Minggu badua hodung Epipanias. Topik ni Minggu ta debata para siroha nama notong. Manang Tuhan adalah kasih dan setia. 2 titing nomor bagas. Titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Godfrey Bonardo Saragi, anak ni amata Juli G Saragi, tubuni inata situa mangudu Triwati Boruhu Tagaol. Ruas ni GKPS Depok, Resort Depok, Sian Jalan Rinjani Raya, Bawah nomor sada Depok. Dohot Oroana, Penny Maria Christine Boru Pasaribu. Ruas ni HKBP Kramat Jati, Sian Wik Lubang Buaya. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu, tanggal 20 Januari 2022, pukul 8.30 WIB di GKPS Depok, Resort Depok. Di pasu-pasu tuhat tama sakap parsaripeon nasidai.
Tolu, parguru maka tidak kau kaperseaon. Mamuka sadarion Minggu tanggal 16 Januari 2022 pukul 14.30 WIB sahatu 16.30 WIB. Hobar tu silabus naung dibagi tu parguru maka tidak kau kaperseaon. Dipuka ma persiajaran tu marguru maka tidak kau kaperseaon periode 2020-2020 sada sahatu 2022. Pinangido ma tu sudena toras asa disosoi anakon ni lao madohoti parsiajarani. Opat, barita na modding. Na di hari Rabu tanggal 12 Januari 2022 nunga jumolo marujung ngolu ni amatta Asber Meha Lumban Gaol umur 65 tahun. Hinabaluhon ni inatta Priska Borugultum Sianwi Tengah. Tatangyak koma keluarga namar si taunoni asa hatop tarapul rohana sida. 5. Ruas napida. Mamuka sadarion Minggu tanggal 16 Januari 2022 nunga pidda huria ima keluarga Bernat Butar-Butar inatai Herlina Borusihite rap dohot 2 yanakon nasida sianwik rabuta 2 pidda tu HKBP Cijantung Resort Cijantung. Onom rapot huria. Na di hari Sabtu tanggal 15 Januari 2022 nunga di patupa huriatta rapot huria. Ima nama notopon program dohot anggaran ni huriatta tahun 2022. Pitu pilihan. Hobar tu surat nomor 5 pitutolu garing D titik walu strip DKI garing 12 2020 sada tanggal 20 Desember 2020 sada taringot pelean khusus tu bencana alam erupsi Gunung Semeru, gempa bumi di NTT, Sulawesi Selatan, banjir di Tapanuli Tengah. Hobar tusi sadarion Minggu tanggal 16 Januari 2022 dung sidung jamita di parminggua pukul 6 pukul sia pukul 11.30 dohot pukul 10 pituwip papungu pelean tujolo dohita. Walu surat keputusan Padita Resort Boy Mata Jaha naung adong di warta jemaat nadong di Hitabe. Sia ibadah syukuran 50 tahun penginjilan di Pulau Rupat. Akan naso di jahahon di titingon tajahama di lembar na adong di Hitabe. Songonima na adong di Hitabe. Tolu persembahan khusus surat keputusan pengangkatan panitia pelaksanaan kegiatan tanaman hidroponik Boy Mata Jaha nadong di Titing nadong di Hitabe. Ibadah syukuran 50 tahun penginjilan di Pulau Rupat. Huria Kristen Batak Protestan HKBP nomor 20 garing 030 garing 1 garing 2022. Hal ibadah syukur 50 tahun penginjilan di pusat Pulau Rupat. 1. Lampiran set tata ibadah Minggu 23 Januari 2022 dalam 3 bahasa. Kepada yang terhormat Jemaat HKBP Pendeta Resort di tempat masing-masing. Salam sejahtera dalam nama Yesus Kristus. Kita patut bersyukur atas kasih karunia Tuhan, Raja Gereja yang senantiasa menyertai kita, gerejanya, hingga awal tahun 2022 ini yang telah ditetapkan sebagai tahun kesetiaan dalam Tuhan untuk melakukan pelayanan koinonia, marturia, dan diakonia. Dalam tahun kesetiaan ini
diharapkan kita semakin termotivasi untuk mewujud nyatakan kesehatian dan kesetiakawanan dalam kehidupan jemaat, masyarakat, dan bangsa. Kita juga patut bersyukur kepada Tuhan atas penyertaan-Nya dalam perjalanan pemberitaan Injil yang dilayankan oleh Gereja HKBP khususnya di Pulau Rupat sejak 50 tahun yang lalu hingga saat ini. Oleh karena itu, hendaklah seluruh pelayan dan jemaat secara bersama-sama dan didorong oleh semangat kesehatian untuk meningkatkan rasa syukur dan terima kasih kepada Tuhan atas berlangsungnya pemberitaan Injil di Pulau Rupat yang menjadikan banyak orang menjadi percaya akan keselamatan yang dianugerahkan oleh Yesus Kristus. Itulah sebabnya pada tanggal 16 Desember 2021 yang lalu, rapat Pareses HKBP menyepakati supaya pada hari Minggu tanggal 23 Januari 2022 seluruh jemaat HKBP merayakan berkat Tuhan atas perjalanan 50 tahun pekabaran Injil di Pulau Rupat. Pada perayaan itu, hendaklah segenap warga jemaat dan pelayan HKBP berdoa bersama dan memohon kepada Tuhan agar pemberitaan Injil di Pulau Rupat semakin bertumbuh dan berkembang, sehingga akan semakin banyak orang yang belum mengenal Kristus mengaku bahwa Kristus adalah Tuhan dan Juru Selamat dunia demi kemuliaan Allah Bapa. Filipi 2 ayat 11. Sebagai tanda kesehatian kita HKBP, maka dalam mensyukuri penyertaan Tuhan selama 50 tahun pelayanan pekabaran Injil di Pulau Rupat, maka kantor pusat HKBP menyediakan tata ibadah syukuran 50 tahun pekabaran Injil di Pulau Rupat dalam bahasa Batak, bahasa Indonesia, dan bahasa Inggris. Untuk itu, kita gunakan bersama dalam ibadah Minggu tanggal 23 Januari 2022 di seluruh jemaat HKBP, bahkan di luar negeri. Selain mensyukuri 50 tahun penyertaan Tuhan, kita HKBP juga semakin serius membenahi pengkabaran Injil dengan membangun stansi misi di pulau-pulau terpencil, baik di dalam maupun di luar negeri, guna mewujudkan visi HKBP menjadi berkat bagi dunia. Stasi misi tersebut akan dibangun di daerah Sungai Karol, Pulau Rupat, Kabupaten Bengkalis, Provinsi Riau, yang peletakan batu pertamanya dipimpin langsung oleh Eperus HKBP bersama beberapa pimpinan pusat, Pareses, dan Ketua Konferensi Perempuan HKBP pada hari Sabtu 22 Januari 2022 yang akan datang. Dilanjutkan dengan ibadah syukur 50 tahun penginjilan di Pulau Rupat pada hari Minggu 23 Januari 2022 bertempat di HKBP Hutan Ayu Resort Kaca Distrik 30 Riau Pesisir. Demikianlah kita menyatukan hati sebagai tubuh Kristus yang hidup atas kesehatian kita merayakan 50 tahun pekabaran Injil di Pulau Rupat. Doa kami, Tuhan senantiasa menyertai kita sekarang dan untuk selama-lamanya. Teriring salam dan doa kami untuk jemaat yang terkasih di tempat masing-masing, melalui seluruh pelayan sebagai hamba-hamba Tuhan yang setia. Huria Kristen Protestan, ditandatangani oleh Eperus. Demikianlah warta minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Oras Madihita. Mari demahita silbuke di nomor 640 tedeh mayak sada do ulukna huhut tapapungu pilihan sada A dohot sada B.
Da meni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas. Di hamuna inanami amanami muliati gudang roh hamuna tu bagas joroon jala aka hamuna ruas ni HKBP namandohoti live streaming ima ibadah ta minggu jam 10.30. Hus sukujo hamuna buado kabar muna di tahun nebarwon. Siap do hamu sude. Sukacita. Muliati ma di Tuhan. Hamuna kadongan tapake mati kita laho pahusor-husoron hatan di debata nagabe ucahan di hita mamuka minggu sadarion ima nagabe turpuk jamita di minggu paduahon dung Epipanias sian buku Pesalmen tulpulonom ayat onom saat rodi tu ayat 10 sada hujahama saluhutna. Puji-pujian marningot dengan bahasa ni debata. Tolhas rodi langit do akaas ni roham ale Jahoba. Tolhas rodi aka obun do hasitongammu. Sobokon aka dolok ni debatado hati kurammu. Doson aik nasumardo aka panghummu. Di parmudo hodo jolma dohot pinahan ale Jahoba. Tung na arga situtudo asni roham ale debata. Jadi marhaporusan di parlinggoman ni habong mudo aka anak ni jolma. Di hama hapon nasida do tabu-tabu ni bagasmu. Jala di painupok kodo tu nasida sian batang aik niaka ahi saun mi eden mi. Ai di labung mido mual hanguluan di bagasan hatiromi huida hami hatiron sai panene ma asni roham tuaka na tumadda ho jala hati gorammu tuaka naujur maroha ima sahatna. Tak tolong joka situa pamate jo kiri manang kanan aseon pangalihu wilala gawedang tenang. Hurian itu hatta selama mangulu hita dan terlepas hita diperhadapkan aka tahi parjahati. Itu kan. Di mana-mana mereka itu ada. Bahkan mungkin najonok tu hita, nasolhot tu hita. Dong istilah musuh dalam selimut. Aduh arti nate. Dongan ale begabe alo. Idang halna ibaru be di ita. Songonima keadaan ni portibion. Dang boy tadok unang maadongi. Songo dia mabayan ni. Alai dakolani na jongjong di tonga-tonga ni ngulutta. Bahwa sadar tidak sadar kita, setuju manang setuju kita, holong ni rohani debata, hasatiau ni debata, dengan bahasa ni debata, tok tongdo mardalan di tonga ni ngolutta. Amin. Jadi sebenarnya tidak perlu takut kita menghadapi hidup ini. Ternyata kita tidak sendirian.
ada Tuhan nama cai basa tu hita ganup hita be. Taida di bagasa turpukon amang inang. Jala omma gambaran ningolutta halak na porsea. Bahwa molodong pe hamonangon dinasida parjahati parsatokina dui. Semu sementara gak ada yang abadi itu. Nang pe di haliangi aka arta ya. Mungkin sampai pitu turunan rate menurut nasida. Kebahagiaan ya, kesuksesan na di jalo nasida marhite pangulaun hajahaton nasida temporer do sipatna dang manotongi jala pangulaun nasidai diboto Tuhan hidup. Tindakan nasida diperhadap pondo dohot hasitongan ni debata. Ido di hati dakon par pesalmenon ima Raja Dauti ia debata par denggan bahasa do. Gok hati goran, gok hasatiau do di debata. Jala marlakpu do uhum ni debata di tonga-tonga ni hajol maut. Kita bisa lihat pada ayat yang ke-13. Ahado didok disi. Maragean madisi akasiulaun hajahaton. Dio paso do nasida jadi dang tarbahin nasida be hehe. Maragean jatuh ya. Jatuhnya bukan sedikit sakit ya. Rakdo ya. Molunga debu ni debata tua kaperjahati ampun lah. Alai sabalikna halak na di bagasan haporsiau tu debata mangyuton ibana. Saat roh di ujung ningoluna ikon gabe sitidangi do ibana. Ido taida di bagasa turpukon. Adong tolu panidangyo ni pesalmenon. Na patar di tonga-tonga ningoluta. Jalalau sidon amang inang. Naing ma gabe sitidangi Tuhani hita ima debata para siroha na manoktong. Ido bagian na parjolo. Kasih dan setia Tuhan tak terukur. Dalamnya, luasnya, lebarnya. Digabar hodo di son. Songo dia do sasitong na holong ni rohani debata. Songo dia dosa sitong na uhum ni debata na mardalan di tonga-tonga ni portibion. Sobokon akadolok ni debatado hati gorammu doson ak nasumardo aka panghummu di parmudu hodo jolma dot pinahan ale Jahoba. Hamun akadongan sungguh luar biasa. Holong ni debata tu hita jolma pola ro ibana tu portibion manopetita hita pardosaon dosa sitong naneng tagar tu ibana dang ado alai arga situ tudo hita di jolo ni debata ido ubain rodo ibana tu portibion patuduhon holongna na macai luar biasa tu hita jolma.
jala dileodo jaminan tuhita ima hanguluan na manoktongi. Unma hamuna kadongan naik kota pahusor-husor di bagasan ngulutta. Asa toktong mahita mangaradoti mangauhon pahusor-husoron mangarimang-rimangi bagas ni holong ni debata dingulung dingulutta salut na hita. Unang ta sapelehon ta anggap remeh holong ni rohani debata. Jalala sama dipaingot dohita halak na porsea asa unang mangulahon hajahatoni. Molo nunga taauhon holong ni rohani debata. Jor amahita mardosa. Pate mahita martuhan. Ido sasitongna. Jadi ulang ni halak na porsea ima mangoloi hata ni debata. Oma dipaingot tuhita salutna untuk tidak jatuh dalam kesalahan yang sama. Ahamai iri hati, dengki, cemburu, molo istilahna on paboto hotel, osom, elat, teal, ima. Manang dendam hita tunasida. Suguhian rohata. Maradopun hamonangan nasida parcahati. Molo tarida pedi parnguluatta bahwa akka parjahati merajalela. Bukan berarti mereka melakukan yang benar. Jala hajahaton nasida dada berarti membenarkan kita untuk berhak melakukan yang lebih buruk atau sama buruknya dengan orang lain yang lakukan pada diri kita. Molo sarupa do pangalahota dong kedengkian hosom songoni tunasida sama aja itu. Ale ra mungkin suku-sukun di hamuna tuhami. Jadi bagaimana kita biarkan mereka yang jahat itu merajalela? Oh tidak. Memang ikut tahadopi donasida. Alai bersikaplah. Toktong patuduhon anak ni debata hitam. Bersikaplah. Ima menabur kebajikan untuk dirita jala untuk akka nasida. Hukutip masada buku marjudul filosofi teras. Mungkin adong diantara kamu nong mecah buku on terkenal do on sonari. Diajar di sini 4 kebajikan yang utama. Dia mai ima na diguari wisdom kebijaksanaan.
kemampuan mengambil keputusan yang terbaik dalam situasi apapun. Napaduahon, justice, keadilan, memperlakukan orang lain dengan adil dan jujur. Napatuluhon, keberanian karena berbuat benar. Paupaton, menahan diri. Disiplin, kesederhanaan, kepantasan, dan kontrol emosi, kontrol diri. Hubuk komatuson batu tu. Mangalo akapar jahati. Taulahon di bagasan patupahon na denggan. Ido didok taluhoma hajahatoni marhite hadengganon. Jadi dang si talu-talu halak na patupahon na denggan. Nang salah ita. Jala dida debatadoi sude pangulautai. Ima na bagian na parjolo. Ibana do mamonten hita sudena. Ahana taula di tonga-tonga ningulut taun. Sekalipun hita na di bagasan kekecewaan, pardangaulan, hasusaan, alani tindakan nasida. Alai porsia mahita dang tinggal diam debata. Dang modom tuani. Toktong do di pautiut do perdalanan ningulut tahun. Ina ima bagian naparcul, bagian napaduahon. Betapa berharganya kasih setia Tuhan itu. Molotadok songunima argani asini rohani debata. Berarti mian dohita di bagasan parsauranna dot ibana. Dan terlepasi pola didok di ayat walu tung na argasi tutudo asni roham ale debata. Jadi marhapurusan di parlinggoman ni habong mudo aka anak ni jolma. Ini bisa kita buat ilustrasi anak-anak ayam. Yang kecil-kecil itu, itik-itik ategorna. Ya. Molo adong na mengganggu nasida. Pitor Roma inongna manang na mangramoti habong nai asa dausian hajahaton manigai nasida. Berkita me parok kita. Sedangkan anak ayam diperlakukan perlindungan terhadap indukna. Lemahita jolma. Alai ikut takas do disi. Mian mahita di bagasan parsauran nahot dot debata. Molo taida muse di ayat sia di hamahapon nasida do tabu-tabu ni bagasmu jala di painup pekodo tu nasida sian batang aik niaka hahi saun mi eden mi adi labung mido mual hanguluan di bagasan hati romi huida hami hati urun.
Di bagian Sion tari dahian amang inang. Songo dia do debata. Mangalehon jaminan tuhita akan na porsia tu ibana. Molo di Yohanes pitu ayat 37 sia di patorang do songo ibana do mual ni hanguluan. Alani di bagian napa duahon. Toktong mahita. Marsaur do debata. Ai ibana do mual ni hanguluan ni. Apapun yang diperlakukan si parjahati dang margogoi. Manang hita di papugus-pugus pe, diototoi pe, ya. Alona debatado. Molo hita tenang. Makana taringot tu soal kebahagiaan hatuaonon. Songo dia do sasitong na boy tahilala di bagasan ngolutta. Apakah jolo berbuat na jahat asa boy tarida hasil hajahaton nai merampok ibana, manipu songoni sehingga mamora ibana jala ima ukuran na mertua ibana. Oh tidak. Bahkan mungkin untuk sampai jabatan yang tertinggi pun ya, dicari segala cara, gak peduli itu halal atau tidak halal, dilakukan jalan seperti itu. Mungkin sampai dia ke sana. Tapi sebenarnya mulu jujur tasuku nasida mertua doho disi dang. Jawabannya mungkin kebanyakan begini, tole malai, tole maida, bah di Portibio do pehita, bapak enon. Begitulah kamus jawaban yang sering kita dengar. Ema ngolu di Portibio do pehita dah dang dope di surgo, bah, ima kon sonima jolo ina nasida. Mereka lah itu. Ya kan? Akan namanya itu Tuhani. Ya. Sekalipun makan pun ya susah. Ya. Ya. Pendidikan kayak nakop tapi mungkin morak-marik dohita mamikiri ya. Tapi bukan mengurangi kebahagiaan kita. Itu didokon martua do natumangion hatan di bata jala nau pepsa. Ya. Itu bukan kata-kata klise itu. Fakta. Kalau kita mau survei ini semuanya jelas kita. Mana yang sebenarnya hidup dalam Tuhan. Menghargai asli rohani di bata. Mensyukuri bahkan penuh dengan kebahagiaan. Lalu dibandingkan dengan orang yang suka-sukanya, ya, dak peduli tu gereja, dak peduli anak masa di gereja, dak peduli tua keadaan na asingi umpamana songoni, ya saya kira gak usah pun disurvei, pastilah gak enak hidupnya itu, jadi gak usah lah pilih-pilih seperti itu inang ngamangnya, gak usah lah, ya kan. Lurus-lurus saja lah jalan-jalan kita ini. Tuh semuanya ada waktunya itu, ya kan? Martikibedo luhut na bagian patuluhon. Tuhan adalah terang sejati. Ima di ayat 10. Hati romi huidahami hati uron. Ibana dong. Hati roni
Jala sakdo hatironi tuhita di patul hodo ya hatiuron na menggambarhon bahwa didongani debatado ngolutta molo tiur omajo contohna lampuon boido teida sude torang disima hamuna kadongan problem nata adopi di ngolut tahun terida doi di bereng debata doi di sido debata dakkolakan diritang marsak roham ya susah ngolum ya unang dilalaho hula nau do mamikiri ngul kodau masih ada Tuhan ikon porsia do hita bahwa hatiron ni debata songgop do di ngulu ni halak na porsia amin. Jangan kita lupakan itu. Alani bangkit mahita. Memasuki tahun baru nga tanggal 10 nomon. Dangi. Unang besay manaritai. Say menuduh halak dan pola perlu. Please ya. Inner beauty in your heart. Kecantikanmu ada di dalam hatimu. Keindahanmu ada di dalam hatimu. Pancarkanlah itu. Jangan sembunyikan. Karena Tuhan ada di sana. Mendongani kita, manorangi roh dan pikirata. Alani, beta mahita. Blaho makatidakon dengan bahasa ni debata natajalo di ngolutta. Unang be tadok dang sonari jo. Haduan mei jolo jupang juau do Tuhani. Bah nga tau baruon nga terlambat molo songoni hita alani amang inang. Iya topik minggutta debata para rasiroha na manoktong tatiuk may gomos di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutta di tahun 2022 on. You are not alone. Dang salak tahita mardalan digohi holong ni debatado pardalanan ni halak na porsia. Aka ruas na di bagasan parsahiton. Malum ma say muna. Di pamalum asini roha ni debata. Yakinkanlah Tuhan Maha Penyembuh dan Tuhan memberikan yang terbaik bagi hidupmu. Molo peroi tu ngelum unang jua alai tahilalama pandonganyo ni debata ditiki hita galik ditiki hita susah ditiki hita marsak disido terasa rikokdo Tuhani di tonga ni ngolutta amin martangi yang ma hita moliate ma diho ali Tuhan nunga hutangyok kami hatam na badiay na mga dolhon hodo para siroha na manoktong di tonga-tonga ni ngulo nami. Tabay Tuhan gogo nami laho makaposi hatam di bagasan panggumulton ni ngulo nami. Asa monak kami Tuhan mangadopi salut na masa Tuhami be Tuhan posdorohanami
tongdo asni rohami di ngulu nami. Alani Tuhan, sai ajar-ajari hami Tuhan. Patupahon ngolu na betul-betul si tokoh hami Tuhan. Molo hodo Tuhan para si roha na manoktong. Berarti dapat hami do Tuhan ngolu ne baru, ngolu na denggan, ngolu na tama. Patama hami Tuhan medalani ngulu nami on. Unang gabe partuk Tuhan hami di tonga-tongani humal yang nami. Asa jupang ma pasu-pasumi di tonga-tongani hami saluhutna. Akka perjahati Tuhan. Hodo na mampu membuat nasida sian huasona hupasat hami ma tu tanganmu asa mubama roha nasida mangulahon hajahatoni. Dia pala tangiang nami sapat nami Tuhan pasat hami tuho moleate situtu sialanunga sipul be rapot huria natwari mulai dipukul sia Tuhan satu tubotari. Tuhan hodo na mendongani hami laho mangulahon akka program kerja dot anggaran di tahun 2022. Sai lehon ma hasadaw ni roha di hami. Asaboy sauti Tuhan lomo ni roham. Nang songoni Tuhan marningot hami tuaka ruas ni huria masyarakat nahona erupsi Gunung Semeru, gempa bumi di NTT, Sulawesi Selatan, banjir di Tapanuli Tengah. Naing patudok kami holong ni rohanami tunasida Tuhan marpelian khusus mahami Tuhan di tanggal 16 Jan tu minggu sadarion. Tuhan hodo na mabuka rohanami asa tarida holong mi Tuhan di tonga-tongani hami sama hami. Saboi tarurupi hami manasida itap naboi hupatu pahami ali Tuhan. Nang songoni aka kegiatan di tonga-tongani huriam pengangkatan panitia pelaksanaan kegiatan tanaman hidroponik nunga ditotop pembe Tuhan. Aka panitia asa merdalan ma nasida lau mangulaho ni hobar tulomo ni roham. Nang buah kami todopanmu akar ruas ni huriam na di bagasan parsahiton di bagas nasida dirawat do di rumah sakit ima amang sintua STR Siregar Yuliana Borusi Tohang Marpaung amang sintua Besi Dauruk Nyonya Munte Boru Raja Guguk Sopar Panjaitan Nyonya Hutagalung Boru Siman Kalit Nyonya Simanjuntak Rosita Boru Siaan Nyonya Turnip Boru Sialuho B Sibarani Nyonya Aritonang Lince Boru Simorangkir Nyonya Panjaitan Boru Simanjuntak Nyonya Manurung Boru Silitonga Nyonya Siahan Boru Tampu Bolon Nyonya Marpaung Boru Purba Nyonya Sirait Boru Sitorus Nyonya Purba Boru Silaban Nyonya Panggabean Boru Tagalung Nyonya SBP Siregar Boru Siaan Nyonya Sintua H Sitorus Boru Dulok Saribu Nyonya Pangaribuan Boru Samosir Amang Sintua F Aritonang M Marbun RS Pardede Nyonya Sintua SMT Simatupang Boru Nenggolan Asel Siombing
Nyonya Gultom boru Tambunan. Halundang boru Siregar, Nyonya Gultom boru Tambunan. Amang Sintua DRP na 70, BMP Marpaung, Nyonya Purba boru Manik, Nyonya M Tambunan boru Simanjuntak, Nyonya Sintua Siahaan boru Manalu, Eva boru Sitinjak, Nyonya Apriani boru Simanjuntak, Marudut Charlie Panjaitan, T Silitonga, Nyonya Sintua Simamora boru Aritonang, Nyonya Panjaitan boru Sibarani, Maria Valentina boru Siringoringo, Sintua EM Butar-Butar. Nah, dirawat di rumah sakit Relus Sitorus, Luhut Siregar, Sri Mulyo Hadi, Nyonya Hutagalung boru Simbolon, Nyonya A Sirait boru Nenggolan, Nyonya Nenggolan boru na 70. Tuhan somba nami ma tuho mangido asa apehon ma tanganmu na sumurungi tu pamatang nasida dot partodion nasida asa boy malum nasida Tuhan di baikku alani pasu-pasu masudia ka obat na dipangan nasida be dot aka perawatan dokter perawat keluarga pe Tuhan natur campur tangan gabe parhitiamu mai Tuhan boy malum nasida asiroham leon gogo di nasida leon posni roha di nasida dau sia nasida pandelian tatap nasida Tuhan nang patogu haporsionya ka keluarga be Tuhan asa sudei boy makilalahon perjumpaan nasida rapdoto ale Tuhan debata nami pasatami sudia karos ni huriamon sian dakdanak satro di tuna magudang hodot natoktong mandongani hami salutna asiroham jalo matang yang namion marhite Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho amin. Tapasahat ma peliata ima papungu pilihan paduahon dot pangurupion tu bencana alam marede mahita.
tangyakon ma peliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut selian leon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Pasat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilanon. Pati bulhon harajan mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silan-lan mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang. Say pinorbadia magwarmo. Say Roma harajonmu. Say saut malamoni roham di banua tongaon songona di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasoron madamena tutondim. Hamuna inanami amanami. Selamat hari Minggu madi hita saluhutna. Di pasu-pasu Tuhani hita saluhutna. Amin.